Sing pocol 2 bulan latihan. Jemak-jemak sembako teko. Dini kan panggung biasanya liak liwat nih, truk liwat. Né ajak marérod né, kamu sangih. Sing bisa kena ngudiang né. Hebat, luar biasa. Tepuk tangan untuk Gong 2 bulan latihan. Mula gumi dukuh. Guna 6 bulan. Hebat. Semua panggung, cara panggung konser. Hanya untuk tatakan daksina kan khusus ongos. Karena patung kuangan. Nggih. Iki ini mula Calonarang terprogram dari 6 bulan sekarang. Nopa gén 7 bulan nelpon. Uling mokoh, berag, bin mokoh. Payu wi, payu wi, menyala wi, katanya. Nah, acara apa nih? Calonarang wi, pidan. Joh nu, tanggal kuda. Ah, joh, mani pak-pak no uling tanggal kuda. 31. Kadén 31 Desember, 31 Mei. Wih. Kemarin seken kali lagi semua ring semeton titiang sareng sami niki ring Dukuh Moncos luar biasa. LPD sukses, perbekel luar biasa, sponsor juga sukses hari ini menyelenggarakan Calonarang dan dagang lais. Dagang payu mabalih maan bati tileh. Nggih, beguling sih. Jadi beguling dulu nih. Yén dini paling hebat dagangnya pecak atep. Iya, ada di sopir. Santai lah. Sehat, sehat. Oh. Ayo balik HP. Cuing pen. Ah, ini hebat. Namanya siapa? Hah? Sini dulu, sini. Kasih upah, sini. Sini dulu. Narel udah sekolah? Kelas berapa? Belum sekolah. Ini tiang ampun iwang, Rel. Sing matakon, belum sekolah? Belum? Serius? Cita-citanya apa? Jadi pesawat. Cita-citanya apa? Cita-citanya, sayang, apa? Apa cita-citanya? Pesawat. Jadi pilot. Wah. pesawat terbang apa pesawat televisi? Terbang. Terbang. Bapaknya mana? Bapaknya? Di rumah. Ibu? Di rumah juga ngaé adik? Enggak, bapak di mana? Ibu? Di situ. Di situ. Mana ibunya? Yang itu? Ya, bapaknya ngapain di rumah dia? Tidur. Bilangin bapak Betara mau medal, jangan memules saja gitu. Ya. Terus, wah, mau apa wéh? Menyala kamu. Ya, makasih, kasih hadiah, kasih hadiah malu. Mau hadiah? Mau? Pisugih nih asli. Yén panak cangé kéto mau hadiah, mau gitu. Ini pilih yang mana? Pilih yang ini apa yang ini? Pilih, pilih, pilih. Boleh mangkali dua gitu. Ini, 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 ini. Bujur nih. Perlu nih limang kali gitu bujur. Ya, mémé nih, jadi mémé lah maju nih. Hebat nih, ada generasi top. Ya, luar biasa, tepuk tangan dulu. Yang generasi mangkin gitu. Weh, namanya siapa? Nah. Yang lap misan rumah gitu. Namanya siapa? Adel. Lengkapnya Adelia. Cita-cita mangku. Polosan loh. Yén generasi mangkin beda ajak generasi pidan. Yén generasi pidan ajak ngorta kéto berpikir. Napi mawinan pola makan. Yén generasi pidan paling aget maan nasi mapakpak, si kacang, si taluh. Enggak, enggak. Mana nih jani gedong? Amah, Pak. Tiang lah panak. Yén inget mun-muné, inget tiang panak jangé, tiang lah panak dua tiang jujur. Dari istri pertama dan terakhir. Kok ngeri bener, karena tiang berpikir sebenarnya di pergi nak kegodaannya baksan yén sing raga ngalih tanjena tuh masalahnya. Karena jujur, dari pergi nak kekewak. Pokoknya nak ada pesak sangat diubung lah, heng, segen, neseken. Kurenan jumah begitu ngelah panak pertama mara lahir panak ibu kurenannya bermasalah hepatitis kuning, makanya ibu-ibu yang lagi hamil jangan terlalu memporsir tenaga, karena lebih memporsir tenaga terjadilah pengerasan hati, bisa menyebabkan hepatitis. Magadang sing dadi ngajeng ané sarwa matusuk, sing dadi ngajeng madui, sing dadi nak beling tuh. Matusuk modelnya apa? Sate diolas tuh, ayam panggang. Ayamnya dadi pemanggangan sing dadi. Beguling sing dadi. Asal kenapa? Karena ketika ditusuk dia pasti prosesnya adalah dibakar. Ketika dibakar mengandung karbon yang sangat tinggi, itu berbahaya untuk proses kesehatan janin. Makanya pidan sing banget nih matunu, ané madui sing dadi durén, nangka. Kenapa? Panas. Nak beli sing dadi panas, harus sejuk. Makanya kurenan yang cek sibuk tuh ketika melahirkan ngomong dokter, pas ngap ini istrinya hepatitis ini. Apa itu, Dok? Itu sakit kuning. Oh, bahaya ya, bahaya, bisa infeksi anaknya. Nanti kalau lahir anaknya selamat, syukur, kalau enggak ya doakan. Sekat anaknya sekarang. Gimana, Dok? Sehat, astungkara. Ada infeksi di jantungnya sedikit. Oh iya ya, jangan dikasih ASI ya, kasih susu saja. Wih, ke supermarket malah susu saja sing ada. Ini ada susu Bendera, susu Denko gitu paling. Ada susu saja, Bu? Nah, ada gitu pegawai. Ale dokter bin, Dok, nah ada susu saja. Susu apa dadi, Bang? Yang penting hidup gitu. Beliang susu sampi, uling 1 hari kanti 4 tahun, jani bekelé cara sampi. Yang modal makan deh. Sampi. Makanya yén pidan, kenapa boh-boh monoh-monoh? Karena maan pas. Enggak. Enggak. Empat deh, empat. Yang jani kan kapah, makanya niki rahasia niki untuk bapak-bapak. Yang jadi ibu-ibu nih nguyut, kan terus di pasir kan ngang kecuhin. Banyak boh. Pengaruh tuh. Nah, kali raga ngelah generasi zaman jani cara mangkin, wénten sesolahan, wénten calonarang, madué pratima, madué petapakan Ida Betara, tetujoné napi? Pang iraga percaya dan yakin bahwa iraga magama itu adalah perlu proses bakti. Sing dadi ngorta gén bakti, tetapi sikap, perilaku, dan perkataan serta pikiran kita harus selaras dan sejalan untuk ngajegang seni. Maka juga niki dong, semua ngiring para donatur yang luar biasa niki, astungkara hari niki berjalan dengan lancar. Niki tiang lah nyama niki, I Tompel di jekan laku nih polonnya. Lagi beguling. Sigap panitia ini sponsor gedé LPD. Perbekel. Aruna. Oh, kontraktor mau nyervis berarti minyak. Hebat, hebat. Makanya DJ nyaman yang ini. Bel. Datang. Begini kan? Nah, apalang kalau apalang dia. Asal gigis kemudian, olehnya dia kemik-kemik ini. Apalang tuh bisa seledek. Ayo tuh, dia mau patok tuh. Nah, apa lagi nih, apa? Misi tanah tuh. Flora fauna. Makanya monto kan monto segah nih. Amat. Nyén orang gét flora fauna. Bedeng gét encén ban cicing, eh. Gedeg basah. Oh, udah gitu. Kamu udah kurus hari ini ya? Kurus ya. Wan. Ibu udah di dunia ada sih mau balik igal aja. Inggih. Bungut cau. Sang muring igal ke moncos ke otak bungut cak. Hebat. Ini hebat bumi Moncos buling atan désa luar biasa kalau beding cinutur ini. Nak wikan-wikan, nek ada cina blok-blok nih, mara nak menang kene ada cina blok. Gumi buaya adané Moncos. Artinya? Mon dari kedua, dua suku kata ada Moncos. Makanya tut cang tak koni sing nawang. Sing nawang. Moncos dukuh Moncos. Moncos. Wis dukuh. Makanya dia luar biasa dija cing ngalih penabuh kene iya selamat depan masih hujan ibu hujan. Cang ané pikir cang sing to. Inggih. Dagang to yang ujan pesu natang lima. Yang kal ujan kal éngkén. Wéh, kéto ané madagang, kéto aja ci éngkén dini ci madagang maksudné. Dagang ci bungut. Kurang ci bang madagang, ngudiang raga ngurus memang né. Nggih. Bang, dagang, Bu, ampun niki pikir gema iri niki, Bu. Mara Bu madagang maan bupati, to tang maan bupati, dong aja bondrés naé. Ini kan, maksud ci nggih to. Nggih, niki kena itu. Wah, cang mau belanja ditu. Bakso ada apa aja? Sisi Petanya, maksudnya dagang beli demit kan ya. Nggih. Petanya udah, Pak, bakso, Pak, itu. Ada dagang lengah masih koné. Tadi apa? Yang sing ngerti dagang Jumatan kan memang di perumahan di Tabanan. Oh? Dagang gas lengah saja. Iya, orang ini. Gas, gas, tapi ngebut. Itu pada meneng tuh. Ada dagang yang sing bisa matematika, apa? Dagang foto. Maksudnya? Saya takon, "Pak, tiga kali empat berapa?" 6.000. Tiga kali empat kan 12. Bukan hanya lengah. Engkén. Buta warna. Tadi buta warna. Saya mau takon, oh, buat foto di sini buat gitu. Untuk apa, Pak? Untuk keperluan jenazah saya gitu. Jenazah ijazah. Loh, Bu, ini buat berapa ukurannya? 2 kali 4 sama 4 kali 6. Yang berwarna apa hitam putih gitu yo? Bojog gitu. Ini bojog sih. Memang ini hitam putih itu sing warna. Ci, baru lima lenong dan masuk TK, ci, ya. Ané madan warna itu merah, kuning, hijau, biru, jingah tuh warna tuh. Hitam. Hitam tuh. Au. Putih tuh. Nah, nah, matakon. Alé duang warna napi manca warna? Bungut cing ada ji macaru ada ji. Suksma niki titiang ring Segegong Sancita Karma Pala. Sampun nganal kawéntenan titiang sané ngorang, Sancita Karma Pala. Nyén ngaé gending kata. Nih, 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 ya, ya. Sekarang nih, nih ngaé gending tuh. Denis. Aget Bang Sopo beberang. Tidak Bang Sopo, Yudan. Jadi beberang cang gedé ya. Mai udah ide yé kan. Nyaru, mangku nyaru. Ciri, ci. Sing iri. Ya gitu, cari nyang ngomong ciri. Sang sing iri, sing dum dum. Lho, gitu lah. Makacakan kacip ini bisa tetanus, cang. Lho, gitu aja, ci. Nung cang ada ci gitu, mara depun aja jegég, dot jegég, cang nung aja kurang, cang. Ada bisa. Ci. Di kurang ci obat abit, ci obat ramé, ci obat abit. Tinggal di gumi Moncos, ada depun ci jelek-jelek, ci ada depun ci jelek. Yang lingsir kedas. Kéto dan ini ngeruang lo karena dini nak nyadar yang mana nih, di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Iya. Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Makanya kalau mau lebih luar biasa, tambahlah beberapa wanita-wanita. Di mau cicing, mau bedé, mau kayak gitu. Sayang lo, apa ngawen sayang lo? Cina bisa ke jumah dan ngerepet, mau cipé, nyi, medem nih, kayak nyi. Cakal gai, cakal mai, cakal gai, nyi, medem nih. Sing tahu aja lo. Ngepel yo, manten yo, ané madan, oh, nyakat yo, ngurus panak ci yo, ngurus keluarga, madan keluarga ci yo, yo, udah berat. Yang manting pakaian ci. Udah kurang ci manting. Men kurang cang di laundry makanya. Ibi gitu kurang cang, "Papa, tawang sing, tompel kurang nih ngabo cucian ke laundry mamak malu." Cowok ini misi bulu, katanya. Ada gitu-gitu orang kita awal lagi ngomong deh. Ngomong kuris. Ini aja kurang itu. Ini aja kurang cing ngabo laundryan situ gitu maksudnya. Yo gitu, rajin bali ngomong. Nah, apa hubungan halus nih? Bocor. Ci, ci demen nih, ci kali perhatian, ci, weh. Angson assalamualaikum, ci, weh. Apa hubungan halus aja tompel kadén ci celuluk? Nyén. Bapak bungut ini nyén nyemprot nih. Kadén mara musim demam berdaerah jadi kadén ci. Berdaerah. Apa namanya? Demam berdarah. Nah. Macam-macam nih. Isi goreng. Macam-macam. Enggak. Pilot, pilot. Ini pilot. Oh, cita-citanya pilot. Udah sekolah, udah. Kelas berapa? Belum sekolah. Cang, gue beli. Yo, gitu. Nah, ini jani nak kene belum ya. Kadén ci nu makan nasi. Apa? Paket. Main HP kan dengan panak kan cuma aduh mau pules ke wong ah. Masa? Jam 11 sing jam pules sore jam di pules di ci mani ulang di. Papa ni belum ngantuk. Eh, ci mani ulang apa kena manci? Rajan manci dia. Pules, pules gitu aja sing ai. Papa ni belum ngantuk. Ini kena baik gitu yo. Kadang bahasa harga diri kan ya. Cuma kesambat gitu. Pules gitu gitu yo. Sing dadi gitu. Iya. Tak boleh. Oh, ini tak boleh nih. Pendidikan kepada anak usia dini harus dilakukan dengan benar. Jika salah memberikan proses pendidikan, maka anak akan bertumbuh dan berkembang menjadi generasi yang salah. Kasar ci jak panak, itu kasar panak ci. Iya, ci, kayak jalan nih. Sangorin panak pules sih, cara ci pules tadi gitu. Oh, iya kan? Dia jemak kayu. Apa jemak? Buku jemak. Lajah gitu, pules, Bu. Halo, coba orin pules gitu, kunin kiak gitu ya. Coba orin lajah gitu. Ya apa? Pules langsung. Oh, halo gitu. Halo, incang orin panak sih cara ci. Woi, ya, sing sing gitu halus. Ya misalnya panak sih bener, mungkin cara ci orin. Deh, bahaya turun nggih. Masih, masih nyatuan? Bagian ayo turun, nanti jatuh. Oh gitu. Halo. Sing masih nyatuan yo? Deh, turun nggih. Sing masih nyatuan? Bagian samping kuping. Enggak. Bangsat ci. Halus. Milu begini. Apa masih bangsat? Lu udah rajin-rajin ci ya. Eh, pada sing semua. Ada nyen tuh. Ini nih. Mau ngaji spanduk tuh. Makanya kita udah awak bagi jani raga dadi nak tua ni harus belajar. Iya. Kadang kala raga pinang lawan munyi nak tua, apa orina sing gugu, apa orina sing gugu, jani raga dadi nak tua mara ngerasa kengken mendidik anak. Makanya pitu ci jani ilmu udah duraka ci jani tua, ada nak lingsir-lingsir ini tuh ya oh, udah dani rumahku ditum nih, ampun rumahku nih, rika ya di luar. Ampun riki. Nongos tanaman tuh. Sira niki mati. Wayan. Sira. Pokoknya. Nih, ini ratu lingsir pengkawan iki. Kita nak ngajak nak lingsir. Nih, udah yuk sama manggil orang. 60. Kelih ini aja. Ini aja 75. Tapi sayang ya. Kelih apa panjang? Masa? Udah diberi yang guru. Mungkin kan saya cacing motor nih ya. Ini aja 75 umurnya, tapi sayang, Jang. Yén cang jalan lama udah benar mau pindah nih mau mati, tapi kamu yuk umurnya panjang. Karena saya jang perhatian, ya depo tuh main-main nyambat ini mau me. Ayo me suwut nyambat, begak me me, biancang bubuh me, kono mati di luar setiban payu dan seketiban. Nyén kono. Kono nyén. Nyén kono mati itu nyén. Maunya. Bukan aja. Saya bukan ini aja nih. Dia ngomong sini. Makanya itu saya nyari dua yang depo dan ramo bang di depes. Pidan ci saing gede, yén pidan serone dengan ada ada dengan swadarmane rama rena ring putra. Kewajiban orang tua bayar utang kepada anak. Yén bo cing ada mau badeng, swadarmane putra rena ring rama. Kewajiban anak bayar utang kepada anak, kepada orang tua. Makanya puasa meme itu, meme, meme. Bang dipis, bang kayak dipis. 100, Bang. Mau lali meh kesenggol nih, Bang, 100 apa kena membeli? Nggak jauh. Itu udah sayang. Memang pis 100 ngorin lali kesenggol apa kena meli montor tas beli ya. Di aduh montor-montor kan? Memang pis 100 ke gumi dukuh moncos si kampanye caleg gagal bungut sih. Daripada ci sing sayang ada dua. Eh. Ini kan. Yén cang memang rerama pipis ten sing ngorto milah. Maksudnya kan? Cang mara makin mai 1 juta apa pipis. Udah, 1 juta. Serius? Wah, di Pekan Mengwi. Hah? Ada memang beli baju kot. Oh, iya? Semangat saya parkir cang, tukang parkirnya bayar. Nak maya parkir dua kali. Dua kali paling liu dua kali. Kan 100 maya. Serius kan dermawan sih dia. 100 maya kadi bengong tukang parkir. Adi bengong susuk kata dong. Bengong gitu. Sing monyang lah. Monyang, sing minggu cang parkir itu. Maya parkir lima kali 100 maya. Minggu bisa rekreasi motor cang itu. Boleh kan? Yén cang ngemara rama sing kanti ngorto sing cara cing. Ini bang ini pipis. Mak liman langsung. Ini yang mau bekal. Ini ratu mah. Apa nih? Pipis. Ini mau memen mau mabuk pis mau panak sih bang ini. Oh. Bisa beli pis pasti gitu kan? Itu bang mana mau SPP. Gede sing mau SPP. Oh iya man beasiswa. Sing masuk. Ya, eh. Bolos gitu terus. Tadi sih masuk deh guru rapat gitu. Men ibi sih masuk masuk guru gelem. Begitu gimana masuk si kepala sekolah mati pak. Kayaknya yang tanam ibu mau gitu. Ci mendingan gitu. Karena ada sing masuk, satu minggu sing masuk, alasan apa, Ci? Apa? Cang ora mati. Paksa aja kita ngerongok, bungut. Cang dan gitu, jak panak cang bidan tuh. Ingat. Ada sih sulit mulai kali dong. Apa bang ada jak guru, Pak? Tadi apa? Ini, siapa yang tadi melempar kepala Bapak? Saya. Pulang kamu, jangan masuk lagi besok, gitu. Libur mau keluar. Nah, kalau mani-mani, panak ci kan mani. Sakit panak ci ngalih polisi, saya ngalih nah. Oh, maksudnya halo kali kayak polisi? Halo kali kayak polisi. Maksudnya mendaftar di polisi. Sebelum itu, benar ada orang liwat di pandang ci, orang ngantor bungut nih, alih gua polisi. Pusing alih polisi, ada itu Uber polisi, cang trauma ngomongan polisi. Inggih. Ibi cang laporan aja bisa gue rumah itu. Inggih lagi. Gara-gara cang laporan maling sampi, Ci. Itu bisa, itu tadi. Sini cang ke Tegal, hah? Talian sampi memat, tuh gulung cang, nutuk sampi ini. Tuh orang cang maling sampi. Padahal cang yang maling tali ini kayak. Beden bungut ci kecuh aja ada dong, ya. Gitu aja ada dong, Ci, nya. Makanya gitu. Yén cang aja ada ramu sing gitu. Inggih. Jemak lima ramu ini. Apa nih? Ah, ngawang bekel. Sing ini maru, nah. Nepis 100 kali. Nah, nah, cang dibeli. Ngetrek kau. Pak, kalau aku, ampura ini dulu serempet. Truk gede saja. Ini, alon, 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 ya. Eh, alon. Liwat kena nyumang yang uang galon pun apa. Wah, gua udah melihat lewat jalan gitu. Makanya ya, Ci, tadi rumah ngemen Ci Montong, Suputra, Ci. Yes, cara Ci ngemak 100 kan kampanye, cang 1 juta, gitu. Oke, dia ngemen Ci, ngap. Rahayu ke jalan. Apa sih lah, Ci, ngap? Eh, yang tadi ada rerama, tadi rumah resu, apa sih lah, Ci, ini apa kayak Ci sukses? Ingat Ci cerita di Mahabharata. Iya. Dek ini pada Duryodhana, ketika iman kesaktian, dia ngawang. Kan ibu nih, Dewi Gundararu, Dewi Gandari. Gandari. Makanya ini mau kapot ini, mau kapot pada biu. Bisa mau kapot dan biu. Karena Duryodhana kasodok suping. Tadi bisa. Tengah ini mau biu nih. Sing gitu. Ingat. Mau kapot dan biu karena waktu itu di jalan-jalan ketemu jak Krishna. Oh? Krishna datang. Kemana kau? Duryodhana. Aku mau ketemu sama ibu. Kenapa kau telanjang? Sana ke konterku, Krishna oleh-oleh. Oh. Tadi Krishna oleh-oleh. Si teman dia promo. Memang, Pak. Makanya gitu. Makanya tadi Ci Bapak wih luar biasa, ngap. Rahayu. Suputra, Ci ada. Iya, si cara Ci rahayu pejalan Ci. Nah, nah, berjalan, berjalan. Gitu. Oh. Berangkat sama bikin nyaluk, nyaluk cang sandal begitu lah. Ini Ci berjalan ke mana? Jalan ke mana? Teman nanti, nah. Mari cang pergi pekan bedik sana lah menyantal nah saya. Tadi gitu. Kita ke sana. Ini memang Ci dong. Kita aja kayak gini itu. Cai ngemang ini pipis 1 juta. Ini nggak pipis, pipis yang harganya 3 juta. Memang benar-benar kembali wodon. Si mantis 3 juta itu di jauh. Tinggal lagi. Lagi memang dia. 7 juta. Mungkin 2 juta. Jauh. Eh, rajin baju di demo nah. Eh, bungut cicang orang cicang banyak biar jangan ini 100. Sampai nih lihat guna kayu dong. Sing cara Ci yo. 1 juta bang mémé ulian mamaling durhaka jadi ilmu tu doang ji. Sing. Apa sing ji? Pelajaran macam ilmu sing ada pada luung sing mana sing. Pelajaran boleh ruang bini do do. Sing. Apa sing sing ji? Kena kena benci apa tu? Ada apa ini? Ini lebar kucing ini. Ini cuma ada besok. Ya, siapa? Sudah aja ada masalah. Ini cuma ini cuma durhaka nih. Ini apa nih? Eh, ada unduk, mémé paling pesa 3 juta. Bo, jadi ba, mémé 1 juta, yo ngamah 2 juta. 2 juta? Ngaku seputra, yo. Yo, mamaling. Ini kilang, kilang pes nih. Yo, mémé nih. Mémé nih. Au. Gampang. Oden. Eh, ngak. Ane maling pes mémé situ, i suputra. Suputra kayak gitu, saja aja ngomong. Yo, mamaling. Nyén kéngkén. Senang mamaling pes. Punya aja cang aku dari suputra. Ternyata yo durhaka. Oh. Oden. Sing suputra i durhaka maling pes mémé. Engké nih, Bo, apa masalah lagi kau? Sing gitu. Kéngkén. Iya, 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 tadi suputra. Benar, benar. Kemudian yang orang baru suputra, oh, ini sayang ya, mémé. Bang, mémé ini bisa 1 juta. Ternyata bisa 1 juta, itu dasarnya udah mau maling. Pas mémé ini udah galau, maling. Aku dari suputra, ternyata cuma durhaka, nih. Oden. Au. Nah. Nah. Kéngkén, nah. Oh, ini panitia ada ngalih jelema né mesti. Engkén, Mémén? Sing kéto. Engkén? Ya maling. Iya, mau maling, iya. Iya maling, iya, iya. Nah. Iya maling pis mémén, iya maling. Iya. Sing cang. Iya. Sing cang, iya maling. Sing cang. Iya, iya, iya. Iya, kan sing cang maling. Bener, iya maling. Sing cang. Bener. Ci jadi dingehang bener-bener. Ci ningeh cang. Sing cang maling, nah iya maling. Bener, dingeh, ci. Ci, ci ningeh ini nih. Ci ningeh, ci ningeh cang. Kenapa ci ningeh cang? Ci ningeh cang. Ini bahaya, ci cang. Iya, ci, iya maling. Ini lu maling. Nih. Ini. Ci ningeh cang. Bahwa ada mau maling pis, yo. Yo. Hau. Oh, berarti itu ci ningeh kan? Mun cang. Ini. Ini cang, cang. Sing masalahnya pis ngene ya. Pis mémén yo, eh. Pis mémén yo, eh. Sing pis cang. Sing pis mémén cang ilang. Pis mémén yo ilang. Yo nyem. Iya, iya, iya. Iya. Kan ya? Nyén. Ci. Wah, ini ci, busan iya. Ada pindah-pindah ci. Ci konsisten bungut ci busan iya. Kok ini ci mengkulum-kulum cang berada ini. Mungkin ya. Ci aja iya nyén sebenarnya cang sing nawang. Iya, bener. Nah, melu. Lurus dulu masalahnya. Yo maling pis. Maling pis. Pis mémén maling, yo. Bener. Bener. Cuma 3 juta. Nah, mémén 1 juta. Aku sejuta. Lu metu rasa nih. Nah, kene dulu kene pas selantang nomor 1. Iya, Mas. Cita badan panak mémén cita. Bukan panak mémén. Eh, dia kena situ. Ci panak mémén apa sih? Adi to takon di situ. Yo maling pis. Ci ado maling pis mémén. Tompele. Sing. Mémén yo, eh, mémén yo nyinto. Eh, bedén bungut ci kecuh ja dadong, Cai. Bedén bungut ci kecuh ja dadong, Cai. Besesep cem udah dong, Cai. Aduh, aduh, aduh. Eh, apa tuh ada cari ada di rumah, Cai? Ayo, terus, terus, ayo, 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 ayo. Cara iklan di surat kabar, beda liwat. Bin Aqua liwat, kan. Sebenarnya YouTuber ditun, no, iklannya, bin Aqua liwat. Gitu, nah, nih. Udah, udah. Ci pura-pura, apa, Ci? Masalah berarti. Buat mengalihkan perhatian, ci pada ci balik, udah. Sing tadi yang orang cebusan, wis méméné balik ngajak galang, eh. Sambil kunci sebenarnya kene. Ya, balik teh méméné. Sebenarnya balik teh. Au, juga durhaka, ya. Eh, balik Suputra. Au. Kita durhaka. Au. Weh, gaji dulu mulai dong. Suputra durhaka kenci. Oh, ya beli. Ini. Iya, ngaku dadi Suputra. Suputra dadi ini. Nah, panak ané luwih. Ané luwih. Suputra dadi panak ané luwih. Panak ané luwih. Oh, Suputra. Nah. Rin. Panak ané luwih to madan Suputra pang tawang ci. Ané maling pis mémén ci. Oh. Ngerti ci, boleh ci madan ci. Kita pesan jantan nih banjangnya. Weh, gini, gini, gini. Masalah. Jadi, berarti ini maling pis mémén itu. Suputra. Suputra itu. Ajak durhaka. Durhaka. Sengap. Wis nyén itu dong. Yang mirip ada ini di Moncos ada nang cetik bang yang dia kecetik kan. Oh, biasa nama cetik. Gawang bantu ngomong. Oh, itu di mana bisa cetik babi, cetik, cetik. Cetik tuh. Oh, bener itu, bener. Udah. Weh, Mak, gini, gini. Pokoknya ini maling pis mémén kita. Yo. Iya, maling pis mémén. Tinggal ci munyin siapa sih? Berarti ci maling pis mémén, ci, ya? Nah, dong, dong, dong. Sing gitu. Oh, iya, ini kalau lama benar nih. Ci sayang dengan nenek. Apa nih, ci, mana, mana, ci, bibit? Oh, mana, mana, Iya. Luar biasa, apa, ci, gitu? Betul. Nah, masalah kan, mana? Sayang dengan apa, ci, apa nih? Engké? Ci, apa, ci, aku sayang dengan kamu. Udah tuh, udah, udah. Oh, iya. Ci harus mang ide, mémén, ci, tahu. Sebut bungut ci. Ken. Menibi pis 500 sih, coba, ci. Ini mana? Cang ngomong ci pis 500. Banyak ya. Coba hasil maling itu. Oh, bener bungut ci madamar kamera. Apa? Belat-belet yang tuni. Bener. Ternyata ci maseka aja bojong ini ya. Eh, ini ci bawa aja, Cang. Kenapa? Lajeng bajingan yang pada dasar agama nah, mau maling di Dewa Ratu jelek perae. Tuh, Cang. Ilmu durhaka, ci. Cang, ilmu suci, Cang, sehingga Cang, ngadep ilmu ci. Tuh. Ini cuma apa, Cak? Ini cuma apa? Ya, kemudian, dua kunci, dua kunci. Engkén. Ipuan. Ngomong ci, wah berdosa beli ci ngomong. Eh, engkén. Ipuan ngateh ci ke segala rupa mobilnya nang. Mobil saya engkén. Ini berapa lengis? Ci. Di 300 lengis kayak ngamah berutu main tempe biji 200. Pistol masih. Sebut kucing makan enak, belati. Cing aku sok suci. Durhaka, durhaka. Ternyata ci gemot durhaka, ci gemot durhaka, kan durhaka. Iya, iya, iya. Ci gemot durhaka. Lebih, lebih, lebih. Yang biasa, biasa kan durhaka. Ci lebih durhaka. Tadi itu. Gue latihan uling 6 bulan nih. Ngigel, ci jani balia gending, ci buka kayaknya mau maco gending. Si gending nih? Misi. Hah? Cepok tuh kan busan tuh. Gini, gini, Pak. Khusus. Gini, Bali, gini. Sing gula mau bagus. Besi nih. Eh, Denis diam ngomong. Ini ada nih tuh. Iya. Cek Denis. Ih, Denis di balik Bang Sopo. Yubi ada nih. Denis, ngerti dua. Ayo, Din, Bang Heru makin deket. Aduh, aduh. Ayo, ring segegong Sancaya Dwipa. Apa yang kena tahu? Eh, takona dan segegongnya. Apa namanya? Darma, Darma Laksana. Sponsornya bak nih. Iya. Darma Laksana disponsori latihan tiap peteng oleh LPD. Oh, serius? LPD. Beli cara kan itu? Perbekel. Begitu. Hah? Yen. LPD beli. Lembaga Perkreditan Indonesia. Halo, Om. Sempat merah. Menyalawi, menyala. Mana? Ada raya, ada raya. Kan mau berangkat, udah sukses, kan mau berangkat. Oh. Ada kata ben mani, duit mani, kita. Belum kerja. Kita mau berangkat, kita mau berangkat. Ah, udah. Istirahat, nah, istirahat ini. Iya. Loh, yang jani ada peraturan tidak boleh mengganggu orang tidur. Dan Hah, memang ada pasalnya? Gandangan motor juga. Nggih, ada deh. Siap. Udah, ayo, misalnya di pala udah mau kemih. Ih, kenapa? Komplain, komplain sih. Coba sambrang ya. Musik. Tengil baji kéné pemuda latihan melestarikan seni budaya Bali. Ini segong gedé. Alis lah nih. Nah, gong kerawang sing dadi ambek. Nah, itu merasa tuh. Ada masalah tukang jublag tuh. Sing makenyem-makenyem punya gedé apa masalah? Gedéan baju nih kayak awak gitu. Eh, gong apa setengah? Eh, Celana Agung Raksasidan. Di Jawa bagus nih. Bagus, kalau lanjut, jangan kamu takut. Iya, mari kita lestarikan apa yang kita harus lakukan sama-sama dalam kesempatan yang berbahagia ini. Sisi, sisi, Kalau bagi mana? Iga. Jeng, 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 jeng. Iki sing gongé rasang. Alih, ini dia alih. Nah, gong kerawang sing dadi gedé keras. Mau mendingan. Ini gigi seneng ngomong, Kang Jublag, Kang Jublag. Eh, pura-pura aja kamu kedék itu batu matanya hilang. Tukang jegog katanya. Jegog, jegog. Oh. Minggir. Minggir nih. Tukang jegog. Serius? Nih, ci Amalia nih. Si, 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 si. Berarti gitu nih. Lah, bahasa aja. Apa? Beli ngorta. Sing to pecah takon beli ngorta, bangsa sini. Sing apa kena ci ortang? Sing kéné. Ci kan si maling terus main ci dia. Ci kang udiang. Maling kan dia jonet. Sayang né jak tangkil nyak menebus dosa. Ada ci aluh itu menebus dosa ada ni. Mau gitu orang. Siwaratri menebus dosa. Sama itu. Suara udah baik, ya. Yang paling besar nanti. Sik, sik, sik. Yo, cuma ini nah jalan gilir, pis mémén ci maling kok, bincang, Bang. Oh, kene rencana aja maling pis mémén, eh? Gitu. Yo, pis yang laku, maling pis. Mak, pis mémén ci. Hah? Pis mémén ci, Bang. Kene pis, pis mémén ci, Bang. Kan kene-kene pis mémén ci, ya. Boleh, gitu. Pas tuh mémén ci lah, pis. Ini pis mémén ci, Bang. Pak Andi mémén ci lah, pis. Oh, oh, lah, mémén ci, pis. Oh, surat bunga lain, Mas. Bunga, Cik. Ya, bukan hanya memaling pis nih, jadi memaling bayi buat saja. Eh, bayi lah hilang ini. Isakah ini ngoyong bayi sum, sum, sum. Kepatung tuh ya. Ini berita ini sekarang kok hoax nih. Apa? Apa? Hoax. Oh, hoax, hoax. Apa dong? Tulisannya hoax, maksudnya hoax. Hoax. Ini kene huk padahal. Jadi kene kuk. Beda dah ini. Eh, sekarang masalahnya apa? Eh, bayi telah hilang gitu. Mana, mana, mana? Ini di gumin raga. Mana, mana, di Kediri? Au, lah hilang. Yang ada maling. Mana, termasuk, nih, kéngkén kalau ada yang ini. Makanya jani tangkilin kéngkén pemargi pang tawang. Yang tangkil. Oh, tangkil pang tawang. Betul. Sponsori oleh Honda Brio dan juga L300, ambu busung, jukut, dan berbagai jenis kebutuhan rumah tangga. Dan diikuti oleh Tari Jero Mangku. Busana adat Bali. Masih Jero Mangku ke beli selepan. Wah, beli selepan. Sing, serius mana masalahnya? Sekarang apa sing nih? Sekarang, makanya jadi tangkil aja tuh. Ini tangkil nih. Iya. Pinaka tabeng wikan. Sing awang satu sih. Sing, ini tabeng wikan ini nih sebenarnya. Pakai bilang. Wayan Sulendra. Oh, Wayan Sulendra nih. Ya sekarang lu. Cina. Iya nih China. Bapak. Wah. Oh. Oh. Nyén. Pak Diopi. Pak Diopi kan sekarang malu, sekarang malu, ane nangkil, cik, sak, wah, kamu bukan. Sing bungut. Kan malu, nyén takon nih. Dia kemong nih banci kedengarannya, man, biji. Udah pengurus RPD takon. Oh. Hah? Oh. Madé Rama koné. Yang ada apa sebenarnya? Sebenarnya sih, takon gitu. Injek Wayan Sasar orang sih. Konyong absen sih. Pikir tuh gelem. Ini sebenar patih. Weh, ini orang ci Gusti Patih ini. Ini cik, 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 cik. Ci belang sama takon. Gusti Patih Cahyadi. Kawak ci Dani. Panggil Gusti ini Patih. Adi. Jenengnya cara Denis. Oh gitu. Weh, kan ada ulian ngomong di gumi Kediri, Gusti Patih. Mercu kuno pantauan. Oh, aneh.